kuhu selle kuradi märgiga. Ta on palju nüüd masinas on juba su blokid. Kuule ta. Ja, mul ei ole aega selle paljunda kattimise aega. Ma kirjutan selle puusildiga nagu kirjutan peale. Au, Creeper on seal, vaata. Ah. Nüüd hoiad eemale meist või, ma arvan. Mõne hetke. Seni kui me saame siin enda asjad korda. Jahuje. Aia, aia, aia. Keegi peksab meid siin. Hetkel ma arvan, Sa et peaksid siia poole ka panema neid torche. Tegema juurde neid kunagi. panen praegu hetkel siia selle ette. Jah. Aga hüppad üle, sa pead kahekordse panema. Mul pole aega hetkel kahekordset asju siin. Ei. Zombi, ma olen siin, tule siia. Tulisi zombi, tulisi. Näed, ei saa tulla. Ja mul on süüa vaja nüüd. Sul on, ei ole süüa või? Las ma võtan oma kotis siis. Mul on suppi siin küllalt nüüd. Ma panin steigid ka sulle ära. Ärme kotti segi ja muidu on niimoodi, et kui me kotid segi ajame, et sina ei näe nagu oma asju minu kotis. Või niimoodi, et sa näed oma asju minu kotis ja mina näen pärast, kui sa tagasi jälle näen oma asju samamoodi jälle seal. Mis kuradi elukate pidu siin all toimub? Üks, kaks. Aga miks nad alla tekivad? Ma ei tea. Sa peaksid neid craft boxid tegema. Sa craft boxid võtsid kaasa? Panen craft Kotis. boxi püsti. Kotis, võta kotist. Ma ei saa võtta. Sa saad ainult oma asju oma kotist võtta. Ma ei näe mitte midagi seal kotis. Selge, ma vaatan kohe, kus nad on. Punased. Igaüks näeb oma kotis oma asju. Aa, leidsin juba. Oh, miks zombid tulid sinu barjääris mööda kõnnivad, noh. Lol. Lihtsalt suvalt kõndis mööda. Näe, puht panen sinna ette. Peab panema. Sina ise tõid sealt üles. Zombid Oota, hakkavad püha ööd varsti laulma siin. Püha öö jääga, mis ma unustasin. Ühe asja ma unustasin ikka vist. Ma panin nad ära kuskile juba või viskasin minema. Mis asjad? Tost on prigid. Siis tone prikke saad teha ju. Jaa, aga mul pole ahju. Nüüd ma teen ahju siis. Mul cobblestone'i on. No ai mul on elektrika. Oh, RD mul on. Ai ei ole tegelikult. TD. Sa ei saa elektrikahju kasutada ilma elektrita, meil ei ole elektrit ju. Ma toodan elektrit varsti. Juha aina. Mul ei ole tegelikult tiir on ahi ka olemas ju vahet ei ole. Jaa, aga mida ma ahju pistan tagumikku või? Mitte ennast. Pata pat. Patsti. Ma panen kohe sulle kivisütt sinna asemele, mul on kivisütt küllalt. Jah, mul on vaja kiiresti tone prikkida. Keerum. Aga nüüd ma tean, kuidas teha niimoodi, et ahju, et kastis läheb ahju, teatud kivina. Sulab ära ja siis läheb. Ja siis läheb siesti. Lihtne. Nii, ma proovin siis maja ehitada. Zombid paneb pidu. Nagu ma näen. Ma arvan, et meil rohkem ei lähe ka vaja neid.
Arstakilist. Suurt me seda maja aja läheb üldse. Ma arvan, et me teeme kalju äärepealt see alustame pihta sinna maja ehitamist. Vast küll, jah. Ja seda kalju ääret on ja ära kasutada siis. Ei tule ikka nii hea välja, kui ma tahtsin. Vau, mis ma nüüd tegin. Hea mees. Pole blokki pane va. Kuule, ma ütlesin, et mul on vaja seda blokki, siis mul on seda blokki vaja. Mine. Sa hakka aru tagumik, kui ma lähen sinna alla nüüd su pärast. Go eest off. Mis teed seal? Kui te kragin, sul on mingi kõdi Hitlerit kuulad pealt. Ha? Hitleri kuulta aparaat on sul. Jaa, ma kuulan põhja Eesti valitsus pealt. Häkkisin Swedbanki sisse perekonna. Kindel jääd mees, noh. Oh, Isver. Ma pean hakkama otsast peale kõik tegema. Ja sina ära pillu alt mulle nooli üles ja mu ehituse peale juba. Vale blokke ei pane, või? Käi Ernele, noh. Ma ütlesin, et ma ei pane vale blokke. Mis mulk see veel on? Küll näed, mis mulk see on. Seal tõpadakse peakata. Ei, seks loli lapsed, kes küsivad, mis siin tehakse, peatakse alla selle palju. See on Assassini, kõldi see, Leap of Fate It Over. Just, no mida paganit, nüüd see siin on, siis okei. See ei sobi siia. Veel kaks korda pead maha võtma. Tahtsin sinu saad toredat suurt maja ehitada, aga no okei. Selline maja võib ka minema. Ei, ehita seda pidi laiem siis. Koristan need väiksemste neid võtta maha veel. Midagi ehitamist, kui sa oled mulle keset pissimist. Zombid ujuga ära siit. Ma annan 5 eurid ära. Ma pean zombipulgad ümber tõstma. Vaad, ma tulen kohe tagasi. Au, ma tahtsin kõik, ma panin ma ise, aga siin. BRB. Lalalalala. Tagasi. Teeb nagu maja plaits olema, aga see on nagu, ma ei tea, mingi katastroofi äärel olev laevuke. Schroffel. Klappi kokku enam see asi, nii kui ma siin tegin. Siin jääb üks blokk. Siia veel, sinna. See on küll hea, et meil on siin palju vett, aga kus kohas me peaksime laavat leidma? Mina ei tea, ära ma kes küsi, mine tood kodus toon, eelmises kodus tool turuga. Ha ha ha. Ma ei tea, kus eelmine kodu asubki. Minu kas nüüd küsid siis, kus ta asub? Karu peedib. Ma ei tea, ma leidsin mingi koopa, lähe vaatake seal laavat.
Mä menen nurkalle, Väga missä suht mulla on. koopaska. No ei tee niin. Mä en nagu keegi oleks mainimas siin käinna. Siukene mulk on siin. Mä ei tea, planeeringud lähevad kyllä täna mööda tuult. Oo, keegi nagu trippi endale siin maala teinud ja. What the fuck? Sa oled varem kaevamas siin käinud või? Ei ole. Pole siin kandis käinudki. No ei tea, mis sugu haigete aukene leiad seal. Üks kaks, üks kaks, igal pidi kaks, noh. Kup! Ma üksin peakat. Nii, nii peaks piisama. Rumas keletan. Fagen me nüüd tegi. Rohl, mul läheb natuke abi vaja siin. No katsu olla. Tule appi, ma ei saa üle, skeleton valvab treppi, ma ei saa välja, mul ei ole relva. Pani relva enne vist parandusse. No anne mees. Jaa. Tore. Üks koht. Mu maja planeerimine läheb jumalat tuksi. Ühe poolt läheb korralikult, ühe poolt läheb jumalat. Aga vähemalt mul on waypoint olemas, mul on suva, mul ei ole midagi kotti ka. Traarivaarina. 600 meetrit majani. Nii. Peu kilomeeter majani. 2-2-2-2-2-2-2. See peaks olema veel siit, peaks niimoodi olema. Niimoodi. Kõppadi tuleb maja poole. Aha. Ta-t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 a. Nii, see maja planeerimine. Tõe, ma kuulen lordit. See õnneks ei kuule seda. Kuule, mida tahad? Tegelikult ma ei kuule siin üldse enam. Kuuleme vanema sokki, mul vimas savin. Ei, miks sa mu laulu seisma panid? Ma kuulan õudusmuusikat. Sinu majani tulemine on nagu siuke tunne, et tuled nagu 100 kilometrit. Mina ei käsnud su surme saavad. Ma ei käsnud su creepers sille tahad oppida. Mina ei tea, kus sa surme said. Sõbrast igasugust sugu haigeti ja see on. Ta-ta-ta-ta-ta. Nii, kui ma küün. Vau, pana munel hakkanud. Täna on kahe muna eest, kolme muna eest. Nii, siia paneme seda. Valitsin kolm muna. Selle munemise asemel võiksid sa midagi korralikku teha. Kolm. Nii, vaatame üle, kus midagi jälle valest planeerin siin ei ole. Muidu tuleb jälle säkene maja, et ma ei tea. Hoia peast kinni lihtsalt. Jõpp, nüüd tuli küll ilus maja. Uksed vist tulevad ühte kohta, kahte kohta. Nelja kohta. Katusele ka uks. Jah, kindlasti. Vaata, kes meie mappi lõikumas käinud on? Suvalised on kesed mappi augud, noh. Mina ei tea, mis isama sõda siin toimub. Elame mappi ääre peal.
edu.ee siis elamisel. Ah, miks puid ei ole?